Čepio je, znači maksimum. Smijel, popust staj! Je popustio. Ajmo istići. Pa za ovo ovdje, tu je tikaj glave. Gdje sad ti došao? Znaš šta je slatko pa? Pa i tam. Kaj pa kod vama bude trebalo skakat. Da naravno skočiš na suva. A jesi glupa, ne vuče ovo, vuče traktor, jesi? A vidi sad drži sad. Vidi je traktor. Pa ne svalu skelu.
Imte papče Zdravko. Jeste? Hvataš kada? Za praktiku bojim. Opa! Daj, ode. Tu sad duboko, da duboko. Evo, gule! Iza vergogna. Ode ga zema guma. Nemo šta, sad se krste. Odošao ovi po dio. Oj za dijevove. Ajmo, ba, preskoči sad, ajmo, pjeti. Gdje ovdje sad tamo gdje? A vidi ovo, sad gore na svakom. Evo ostro! Joj, spuštaj. Jebaj. Idite vi sa skijeva jebaj. Odi jebaj. Evo ga! Pali jebaj.
se može ovo trska. Bravo, 23! Da. Provaljuju se ljudi. Nije bilo, pustica ne bilo. A sad idem su šoferije. Još bi bilo gori. Oni ga ne nikad nisu. On je sad počepio, znači maksimum. Je popustio. Snimio. Aj, skakaj! Ajmo tak. Vidite kad se ponosi šta. Babu je. Evo, evo. Samo jedan telefon. Graba majko, što snimuje? Da, gdje ideš? To sad ne može upaliti uvijek. Kaže, Mila, neće ga. Sad gas. Zavrnut će se. Ti pitaj ko može da te prođe. Ne bi ja smio Ne bi smio da ona. Ej, potom se evo. Aj, jebe. Ovdje skilo! Ovdje skilo! Nemoj ubacivati niku muziku, čuo. Čekaj, snima nebolje. Ružan bude muzika kad ubaci. Ružan bude video sad kad ubaci. Ježi. Tamo udari. Upiše, čuo, nek se upiše. Mada ne rega što